Тахана вайн еш йолуш йолу Ӏамал, хӀора Делан лайно цхьаъ вицвелла ма вац Дала. Цхьаъ вицвелла вац вайх. Хьенех кӀант, минех аьлла, вай дуьнен чу а даьхна Дала, вай беллачу тӀе малайкаш а ховшийна Дала, вайх цхьаъ вицвелла а вац Цунна. Вицлур волуш вац. Вай дерриш дала дезаш а ду. Вай дерриш кешнаш чу охьадахка дезаш а ду. Кхана къематдийнахь дӀахӀотта дезаш а ду вай. Довла меттиг яц вай. ХӀора Делан лайно еш йолуш йолу Ӏамал гучуйоккху шена аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «حياتي خير لكم ووفاتي خير لكم». Ша дуьнен чу валар дика ду шуна, ша дуьнен чуьра дӀавалар дика ду шуна, элира цо. Ша дуьнен чу валар дика ду шуна, ас шега хабар дуьйцуш, ша шуьга хабар дуьйцуш, ша шуьца цхьаьна а волуш. Ша дуьнен чуьра дӀавахар дика ду шуна, дика стенна тӀехула ду, аш еш йолу Ӏамал гучуйоккхур ю шена. Дика йина аш карахь, хастам бийр бу ша Далла. Вон йина аш карахь, шуна гечдар доьхур ду ша. ТӀаккха вайна сагатдеш ву-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам.